Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei. I vekin na dingto diam phot dih ni, khatvei hehpihna tawh na dingto diam dih uh. Ka PowerPoint ah Topa kammal i vekin ah simkhawm phot ni in ah. Tuni pen i thulu ding pen Jesu i angah tawi ni. Dena upapa gen bangin ah i tate i angah tawite en tavuan la, Jesu na angah tawi in a man tavuan hong la ding hi. Tua ahih man a kilamdanna tua hong hi ding hi ta hi. Tua ahih man Topa kammal simkhawm ni in ah, Luka lian 2 neu 27 pan 30 i vekin ah simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Kha makaihna tawh biakinnpi huang sungah Simeon a lut hi. A nu le pa in thukham ngeina bangin naungek Jesu ap dingin hong lutpih uh ciangin Simeon in amah a angah naungek tawi-in Pasian phat a, amah in, Topa aw, na silapa tunga nong gensa bangin lungnuam takin hong paisak ta in. Bang hang hiam cih leh na hotkhiatna ka mit tawh ka mu zo hi. Jesu i angah tawi ni. Jesu aw, ka angah kong pom hi ci-in ah thumvei ci dih ni, khat, nih, thum. Jesu aw, ka angah kong pom hi. Khatvei lai. Jesu aw, ka angah kong pom hi. Khatvei lai. Jesu aw, ka angah kong pom hi. Lungdam ei, tu phot dih ni, khut beng ni. Lungdam hangin tuni-in ah hun pha hong pia Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. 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 Na angah na tawi Jesu in nang hong tawi ding hi. Na angah na tawi Jesu in nang hong makaih ding hi. I tate i angah i pom ciangin, i tawi ciang i tate en tavuan kila in i lunghimawh hi. Tuni-in Jesu na angah tawi in, na tawipa in nang tavuan hong la ding hi. Na kha dinmun tavuan hong la ding hi. Na taksa dinmun tavuan hong la ding hi. Tua ahih man tuni-in ah kimpite innkuan in Jesu angah tawi uh ahih manin Jesu in tavuan la hi. Maban ah tavuan la lai ding hi. Leitung bek ahi loin vantung i tun dong a tavuan la ding pa Jesu ahi hi. Amen. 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 Nakpi in pia lai. Amen. Ngai zaw lai. Amen. Pasal khempeuh. Amen. Numei khempeuh. Amen. Numeite ngai kei. Amen. Inn sungah na ua ngai zaw pasalte khatvei lai. Amen. Tua ding ahi ve. Kidemna bang le papite khat, pasalte khatna pia lian ing ei. Inn sungah bel numeite khatna ngah lianlian uh. Ei hang biakinn sungah papite khatna ngah hi phot ei. Ahih leh lungdam hangin tuni-in ah hampha hangin tutungin ah hih lai-ah i thulu le kawl-ah i thulu a kibang lian. Jesu i angah tawi ni cih thulu hi. I kumthak thulu ding pen a minsa thupha hi ding a, ko hih lai le Kawlpi ah a thulu a kibang lianlian ding hi. Zani-in ah Tauleng pawlpite kiangah zong thugenna no khat hong pia uh a, lai hong hoih bilbel ahih manin ah Zoom panin ah thugenna ka nei hi. Kawlpi ah zong lungdam kohna tomno khat ka nei a, Pasian in tuni-in ah ka lungdam mahmahna ah Jesu i angah tawi ni cih thu pen pawlpi thum ah Topa in a tomin hong pulaksak ahih man ka lungdam hi. Jesu angah na tawi ding pen lawp mahmah in, bang hiam cih leh ama hong tawi ding hi mawk ahih manin, ama tavuan ding ahih manin ah hampha. Dot ding thu nam thum. Khatna ah Jesu koi ah koih, bangci koih, bangtan vei koih sawm. Jesu i angah a koi tengah om. Bangci koih, koi ah koih, bangtan vei koih sawm. Nambat nihna, Jesu i koih dan tungtawnin aman na sem ding hi. Simkhawm dih ni ei, a tung pan khat, nih, thum. Honpa in i koih leh hong hon zo ding hi. Nihna, Topa in i koih leh thu i dot kul ding hi. Thumna, kumpi in i koih leh a thu i man kul ding hi. Lina, siampi in i koih leh i kimakaihsak kul ding hi. Piangthak gina lo i cihte pen kuate hiam cih leh Jesu Honpa a koih bek hi-in, Topa in koih lo ahih manin Jesu thu mang thei lo hi. Pasian na ka sepna sungah tel ka pianthak zawh tun kum 48 sungah Jesu Honpa a sang napi a, Topa a a koih lo mite nuntakna pen zulhzau, gina om lo, lak ding mel om lo tam lua hi. A hiang Jesu pen i Honpa bekin koih ding hi loin Topa a zong i koih leh amah loin vai kihawm lo ding cihna i pah mawk hi. Amah loin vai kihawm thei hi lo ding. Thu i dot kul ding, a thu i man kul ding, a sang pen a i koih kul ding, a lian pen a i koih kul ding. Tua ahih manin Jesu pen Honpa bekin koih kenla, Topa in zong koih in, tua hi leh kilamdanna khat teitei piang ding hi ci mawk hi. Innkuan sungah nute pate bang i tate in ah thu hong dong vet lo dingin, pa bel hi bilbel ding, nu bel hi bilbel ding, vak ta leh lah a vak nang dong lo, hong gen lo ding. Na sem ta leh lah a sep hong gen kei hen la, paikhia den kei hen la, thu mahmah la mahmah hong ko ngei loin, hong dong ngei loin, hong theisak ngei kei leh, na ta hiang na lung a kimtak leh, pa na hiang na lung a kimtak leh, nu na hiang na lung a kimtak leh, nu aw tua lai va pai ning, pa aw tua va sem ning, ci-a hong dot ciang, na ta hi mah, na ta nu hi mah teh, pa hi mah teh, hiang thu hong dot ngeungeu teh, na lung hong kim mahmah ding a, tua teh na lungkimna gah tungtawnin innkuan sungah hong nuam ding hi. Jesu pen Honpa bekin a koihte mi gina om lo hi. Topa koihte gina hi. Kumpi a koihte gina hi. Siampi a koihte gina hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah hih kingah kei vua ka na, bangci dan le guaite. Ok. Lungdam ei. Tua hi leh tu-in ah simkhop leuleu ding. Jesu a angah a tawi Lai Siangtho sungah Simeon hi-in, Simeon in Jesu angah a tawi khit teh, tu-in ka lungkim mahmah ahih manin na silapa a kisap leh zong hong la ta in, Topa aw, ci-a sih ding thu a ngen ngeu zen pa pen Jesu angah a tawi masiah sih ding peuhmah thu ngen loin, Jesu angah a tawi khit takteh a lungkim lua ahih manin ah, tun a kisap leh hong sisak o Topa, a ci pa Simeon i nuntakna, Jesu angah a tawi ngiungeu pa Simeon i nuntakna pen a bangci mi pan Jesu angah a tawi hiam cih tua khatna ah hong ngen, hong sim ning in, khatna ah a thuman mi kici hi. Simeon pen righteous man kici hi. Nihna, Simeon pen Pasian a zahtak mahmah mi, devoted man kici hi. Thumna, Israel-te kihotkhiat ding a lamen mahmah mi, waiting for consolation of Israel, ci-in ah Israel-te a suahtak ding a lamen ngiungeu a, ngak cihtaka ngakpa. Lina ah Kha Siangtho tawh a ompa, ci, Holy Spirit was upon him, ci kiat a Lai Siangtho sungah Kha Siangtho tawh a ompa. Tua takteh ngana ah Kha Siangtho theihsakna a ngahpa, revealed by the Holy Spirit. Kha Siangtho in a hilh bangbang a a gamtapa. Kha Siangtho in tua ci-in a cih takteh tua a hilh bangbang a a gamtapa. Nambat gukna ah Kha makaihna tawh biakinn a paipa, led by Spirit into temple. Guai, hih kammal ka thangah dan. Tuni-a Jesu muaka i pai pen Kha Siangtho Kha makaihna tawh hong pai na hih naknak leh hih sunga thu kigen la kigen khempeuh in na nuntakna thupha hong tun ngiat ding. Kha Siangtho makaihna tawh biakinn a paipa Simeon pen a zak thu khempeuhte lakah a pusuahte bang thu gen hiam cihleh, bang music kitum gen lo, kua teng khial gen lo, kua teng gina lo gen lo, bang kammal kigen khial gen lo. Biakinn sung pan a pusuah lian takte, Kha Siangtho makaihna tawh biakinn a paipa Simeon pen biakinn sung a pusuah takte naungek Jesu thu a gen hi ci lai. Mi tampi tak biakinn a pai takte Kha makaihna tawh pai lo ahih manin a pusuah takte naungek Jesu thu sang a gen nop tam ahih manin tuate pen biakinn pai thaman a na om lo na hi mawk. Nambat gukna ah, nambat sagihna ah Jesu a angah limtakin tawi-in thupha a piapa hi. A angah Jesu ngak ngiungeu-in, Topa aw, Israel mite a honkhia ding pa nong muhsak masiah hong sisak kei ta peuhin maw, ci-in thu ngen ngeungau a, Jesu angah a tawi khitteh tun ka si zongin ka lungkim hi, ci zen hi. Reverend Doctor Pum Za Thang Zogam khanlawhna pupa tunung inah i khawmpi a pahtawina i piak khit takteh a thugen a speech bang ci hiam cihleh, tu-in ka si vilvel zongin ka lung a kim hi, ci lian hi. Jesu i angah tawi cihteh bang deihna hi ding hiam? Khat nih simkhawm dih ni, khat nih thum. A aw limtakin za ding cihna hi. Nihna, a thu limtakin mang ding cihna hi. Thumna, a kisap khempeuh sepsak ding cihna hi. Lina, ngana, a khatna ah koih ding cihna hi. Gukna, hotkhiatna bukim ngah ding cihna hi. Sagihna, a kungmin thupha ngah ding cihna hi. Jesu i angah i tawi nak leh ei lampang panin kiptakah i let ding thupi a, a sep ding khempeuh ama hong sep ding hi. Letsong nam thum a kipiate, i kamah i gen ciang bel mipil thumte ci-in a hiang, Lai Siangtho in mipilte ci-in ah thum cih bang gelh loin a hiang, thum dia kilametna pen bang, letsong nam thum puak ahite cihna hi. A letsong puak uh pen khatna gold kham hi-in, tua a deihna pen bang, hih Jesu pen kumpi kip a sem tawntung ding pa hi cih a ciaptehna un ah gold puak hi ci. Nihna, a letsong nihna pen frankincense ci-in ah paknamtui nam khat hi a, tua pen biakna a kizang paknamtui hi-in, hih Pasian Tapa pen mawhneite mawhna adinga biakpiakna a kilui ding pa hi cih lahna in frankincense paknamtui kipia hi. A thumna, mirah paknamtui kipia in ah, tua pen bang hiam cih leh cina luna khempeuh pen a damsak ding pa, damna mangpa Jesu ahih nadingin mirah paknamtui, hih nam thum mipilten puak uh hi. Tun mipilten nasep le lamthak ngahna en dih ni. Khatna, mipilten aksi mu uh a lungdam mahmah in a hiang a sep uh khat zong kigen lo hi. A hiang mipilten Jesu hong muh tak ciangin nuntakna dinmun nam thum hong nei uh a, khatna ah hong kiniamkhiat uh a, nihna ah hong bia uh a, thumna ah hong pia uh a, tua khit takteh lamthak kilak ahih manin, tuni a hong suak Jesu pen, ute naute, lamthak hong pia ding Jesu hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni a hong suak Jesu pen i sipuazi lamthak hong pia ding Jesu zong hi. I cidam nading lamthak hong pia ding Jesu zong hi. I pil nading lamthak hong pia ding Jesu zong hi. I nuntak nading lamthak limlim, nang a dinga a bing kiuhkeuh pen tuni a hong puak, hong suak Jesu in lamthak hong ding hong pai hi a te. Amen. Amen. Lampi om nimnem samin a nuam khol lote pawl bang bawl pha ding hong pai lai hi. Tania ka lasakte uh tawmtawm khial, khial pian kaih ciang vua. Ko lasa pawlkhat zani a nekna kimu kha in lawmte khat in ah, siapa tuni lasakte pen kibang pian a ngei cin, A tua kibat loin bawl phadiang pai ciah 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 ni tua i lasak khempeuh amah a bawl ding om kei le bang cih ding ka cih dan na. Tawm i khelh ciang amah a bawl ding om ahi ve. Khial kei leng a bawl ding om lo ve. Tua hi ciah tuni hong suak Jesu pen bawl pha dinga hong pai cianga innkuan zong hong bawl pha ding. I nasepna zong bawl pha ding. I sangkahna zong bawl pha ding. I kalsuanna hong bawl pha ding. I inn i lote zong kisap le hong bawl pha ding. Innkuan sung kalsuanna zong kisap le hong bawl pha ding. Guai. Teci panna no khan gen ning. No, ei tagam teng inn nei lo, om, tamzaw in inn nei ciangin ah. Bana vial bang hiam khat na pai takte no inn nei. Pasian hehpihna tawh ko tu ciang ban khat vei zong pai nai lo. Topa nong makaihna pia amah lam tuamtuam hi in maw. Ban khat vei zong mu lo. A yang, a ban mu tentan a inn nei zong om din, a mu kha lo a inn nei zong om. A Pasian koihna tuam tek. No inn na neu ciang ua na credit uh bante nong sit ding. Kei a ko inn ka nu takte kum 10 sunga na tuahkhak, na haksa na sak thu sawm hong gelh inla, nop na sak thu sawm hong gelh in cihte pawl ko a hi inah, tute pawl pen nopsa mahmah kai veken. Ka laigelh, i laigelh kibang het lo vai ve. Tua mai ka lai kimuhpih ding nu pen Kentucky State buppi sunga Sydney lakah a lian penpen Kentucky State i representative nu tawh a kimu dinga Sydney ten appointment hong la in, ei amau kiangah appointment a la dingin amau ei tawh a kimu ding appointment hong la liang hi ve aw. Topa hong koih dan i cihte pen a, ei a bang mahmah hi lo hi ve ang aw. A hiang Jesu i angah pom vinven peuh leng Jesu in kisam a sak khempeuh hong puak hi ve aw. Amen. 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 Jesu in kisam a sak khempeuh hong puak. Ka tangval lai inah nungak lim hun ding ngah khol lo kai cianga sangkah tapa inah sangkah cianga inn a ciah leng zong nungak lim hun ding om vet lo vai cianga i khuasung khawngah te zong ei i khuasungah pen om mun lo i cianga i khuapihten zong hong maingap lo cinin ei mundang om den i cianga tan nga kipana paisuaka mundang sang kikai cia sangkah i ciah sunsunte zong kivak khol loin i nu i pa tawh kiom in biakinn hi den. Khat bangin bang ciam cih leh Sia Pau Khai, Sia Pau Khai hi kei tua lai mel zenzen lai zang. Pau Khai aw, ahi na tangval hun sung khempeuh ahi bangin om kei maw cin. A bang hun a zi nei ding na hiam cih ka zi neih ding khat na lungkham lua. Ken kei ka dawnna ah zonzawh mana zi nei kuamah mukhol kengin Topan ei a ding a koih khat na om lel ding hi ci-in. Zi zong man lo lianga sang kikah toto in Topan sianu pen Bangalore ah na koih khikhe. Na koih khikhe. Kum nih sangkah khawm inah kei Greek uk kaih cianga amau pen Greek pen amau hong thei ven tawh a yang i hilh ding a ut maniam hong hilh in ci pahpah i cianga. Hong hilh in ci pahpah i cianga kihilh toto in Sia Dal Tawngte dana kihilh suak. Guai, aksi mu in a lung uh dam bangmah piang lo. Jesu a muh ciang lungdam lo maw? Lungdam. A yang bangteng sem? Kiniamkhiat. Nihna bia, thumna pia. Kiniamkhiat, bia, pia, tua teng lo peuhmah tawh lamthak om lo limlim. Lamthak tua teng lo tawh om lo limlim. Tapidaw tampi tak pen aksi mu cianga ka koih tampi tak om a, lungdam sam uh ahi hang lamthak a nei thei lo tapidaw tampi om. Ahi hang tapidaw tampi takin lamthak nei bang hang amau mipilte bangah a sep ding teng sem ahih cianga amau a dia Topan lamthak a koihsak ka mu a. Tutung inah Kimpite innkuan bang pen hong tun phet vua kum 11 vilvel khat vei zong biakinn a kikhawm kha lo ko innkuan ci lianin lungdam kohna biakpiakna ankuang hong lui lian uh a, tua panin Pasian in hihte peuhmah a cipah vilvel ahi veleh. Hihte peuhmah ci pah vilvel. Sia Tua Mung khat vei khua sungah vak le uisa ne khin a vak le uipi khat in a tawng ahih cianga ne kha mah ing, ne kha mah ing, ne kha mah ing a cih ngutngut bang dan in ah maw. A uite nak tolh lo mahmah ahih cianga ne kha mah ing, ne kha mah ing, zan ni na ne kha mah ing a cih ngutngut dan in ah a uite kiangah hong tuntung limlim vua. A Kha Siangtho in lawng pah lian lek mawk in lungdam kohna biakpiakna pawlpi bup ah an hong vak mawk uh ahih ciang vua Jesu in tua kipan pen hihte hong hih dan khat uh a ci lian a, a ciamteh pah lek ahi ve. Pialang san khat zong a thalawh ma vua lungdam kohna an kuang a luite hi mawk hi ve. Khualam ah ka neu lai in ah ka nu ka pate lungdam bawl lap a lak pen tam vei sim ahih cianga 86 hiam khat in ah lungdam bawl lai in ah zan kihak in kinak lam luai ciang ka sual uh kitan in inn nuai pan a sual pen hih tan khawng a pha ding, pi 5 bang a pha ding pen nungak tangval 20 ding inn nuai a vok khawina a kiat suk lam thei kai ve. A hiang kai ci ngaihsut teh lungdam bawl la Topa Jesu angah pom a an kuang an na luilui uh pen tu lam khawng teh a thupitna tun phawk sansan kai ve. Tua laitakin khuazang bup ah a lui lo dingin, a lui zo dingin upmawh sansat a kiteel suk hileh ka nu ka paten a tawpna penpen tah a om den ding ahi ve. A hiang neih tung a kinga vet loin an kuang na lui in sual tan liangin lungdam bawl Jesu suahna na mawkmawk ahih manin ah tuni takte ka lungdamna pen thu tampi tak tuate tungtawn pana a ki ahi ci-in ah ka lungdamna kimangngilh thei lo hi. Jesu a mu taktakten maw guai, vai sep ding khat teitei zong tantan mawk uh hi. Tua ahih manin aksi mu ciang level a nam leh bel nuam mahmah inteh, a hiang kilamdang kei ni teh. Nang lampang zong thasan, aksi mu ciang bel thasan zong kul kei. Kisuk liang zong kul kei. Nui peupau leng a piang hi lo. Lam thak lang pai kenteh, thu thak lang pai kenteh, kilamdan lang pai kenteh. A hiang Jesu a mute pen kisuk pian vanvan kul. Amen. Amen. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Jesu a mu takteh dena bangteng pia ta? Gold pia. Frankincense paknamtui pia. Myrrh paknamtui pia i teh. Guai, Jesu a mu taktakte pen a na lo maw le na, a hiang a damsak nading myrrh paknamtui om hi. Jesu a mu taktakte pen maw frankincense, a namtui biakpiakna a kihal teuteu a namtuite om a, Jesu a mu taktakte in biakpiakna sungah nuamsa ngiat dinga frankincense a kipuak hi. Jesu a mu taktakte in gold kipia hi. Gold i cih pen bang? Tul thei lo, muat thei lo, sia thei lo, nin lakah om taleh nin in lawh lo. A uih lakah om taleh a uih in lawh lo. A sia lakah om taleh a sia in lawh lo. Siatna lawh zawh lo. Kham le ngun. Jesu a mu taktakte a om omna munah kitel sinsen in om uh hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tun Jesu angah a tawi nuntakna pawlkhat en dih ni. Khatna ah a kikhaktan zo lo thupha sang uh hi. Jesu angah a tawite in a kikhaktan zo lo thupha sang uh hi. Tuni-in ah Jesu na angah na tawi a, ka angah ka tawi leh hong piak ding thupha na makhatna hong zui vo. A kikhaktan zo lo thupha. Nakpipi vo, zui khuankhuan lo ding, nakpipi zui, a kikhaktan zo lo thupha. A kikhaktan zo lo thupha. A kikhaktan thei lo thupha. A kidal zo lo thupha. A kidaltan thei lo thupha. Lei dal zawh lo. Lei kham zawh lo. Vantung panin thupha Topa in hong pia ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Dawi veipa Gadara khua dawiveipa pen daw in a pa tawh a omkhop ding khaktan zo. A nu tawh kithuah ding khaktan zo. A khuatui tawh kithuah ding khaktan zo. U le nau tawh kithuah ding khaktan zo. Mite maipha muh ding khaktan zo. Ahi hang Jesu tawh hong kimuh teh, Jesu in tua dawiveipa sungah dawi hawlkhia in, Jesu in dawiveipa a mi hawlkhia loin a dawi hawlkhia hi. Jesu in a dawi bek hawlin a mi hawlkhia lo hi. Nupa khawng i kisel vanvan teh a mi a heh a kiagawisan kikhen ding hi loin, tua i kammalte a zang dawi hawlkhia lehang a mi kihehna ding khat zong om lo hi. Amen. Amen. Dawi in Jesu tawh a kimuh ding deih lo a, ahi hang dawiveipa in Jesu tawh hong kimu in, hong khukdin in, a dawi a tima puapi mah in Jesu delh in, Jesu mai khukdin in, tuate Jesu in thu ngen in a dawi a hawlkhia takteh, Jesu i kammal pen dawi in zong khaktan zo lo hi. A khaktan zawh loh zia pen bang kilang ai ta? Decapolis khuapi sawma Pasian mizat minthang mahmah kiciamteh pa pen a zaza uh a na kikankan leh Gadara khua-a han laka dawiveipa na hi mawk a, Jesu tawh kimuh takteh kua ta kua tu in khaktan zo loin Decapolis khuapi sawmah lungdamna thu hangin Pasian mizat minthang penpa a suaksak zo Jesu hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Na unau lakah nang a upa pen zong hi lo ding, a siam pen zong hi lo ding, a cing pen zong hi lo ding, na khua na tui sungah nang zong a cing pen zong hi lo ding, no bawng sungah nang a cing pen zong hi lo ding, ahi hang tuni-in na hih bangbanga Jesu khephung na zot nak leh kuama khaktan zawh loh thupha Topa'n nang pia ding hi. Amen. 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 Tuma kum 20 lai khawnga khasia na khitui tak keuhkeuh a, ihmu thei lo a, na lukhap a kawt dimdem khawnga i sun kikin, tuni-a Jesu in khaktan zawh loh thupha hong piakna na mu ding hi. 97 kumin ka lupna zan thum a paisuakin kawt hi. Bang kawt, ka lungkhamna lian lua khat om ahih manin 97 kumin ah lupna zan thapai kap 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 ka hih manin ka lukhap kawt dimdem i zingsang teh pho keu den kul a, ni bangzah hiam khat lupna pen guah kei hi lo hi. Khitui maltak tawh lukhap kawt dimdem in ka om teng khempeuh tun ka nuntakna sungah ka i siah sutakteh khaktan zawh lo a Pasian hong makaihna ka muhna hi cin ka ciamteh hi. Ute naute, tuni-in ah Decapolis khuapi sawma Pasian mizatpa hih zah dongah Topa'n a makaih lamdang lua mah si ci-in a kan a kan vua leh Galata thong hun khat lai-a han laka a sia nai tawh amah le amah suang hiam tawh kikui a lamet veipa, dawi veipa hi ve leh ci-in ah Jesu angah a tawipa, Jesu angah a pom vinvenpa pen khaktan zawh loh thupha a tungah om hi. A nihna, Lazarus sihna in ni li bek khaktan zo hi. Haksatna in ciangtan na hi. Lungkhamna in ciangtan na hi. Gentheihna in ciangtan na hi. Lametbeihna in ciangtan na hi. Hehna in ciangtan na hi. Dahna in ciangtan na hi. Ahi hang tuni-a i angah tawi Jesu in hong itna ciangtan om lo hi. Amen. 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 Lazarus sihna in man hi. Han sung tung hi. Ni li bek sisak zo hi sihna in. Na lametbeina khawng na khantawn na lametbei ding kisa kei in. Sihna nangawn in ni li bek Lazarus len zo ahih teh nang i haksatna bel ni tam lo ding hi. Nang i lungkhamna ni tam lo ding hi. Na cihmawhna ni tam lo ding hi. Kimpite nupa, nupa kikal kizopna kitelkhelhna in kum 11 bek len zo hi. Le len zo nawn lo hi. Len zo nawn lo hi. Tu laitakin ah i pawlpi sungah Pasian a it mahmah, Pasian a dinga a huaiham a am, Topa maipha zong nuam velvelte lakah khat in kial mawk uh hi. Amen. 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 Sihna in Lazarus ni li bek len zo hi, khaktan zo hi. Tuni a na haksatna pen a tawntung ningsa kei in, dente aw kikhaktan zo lo thupha in hong zuan ding hi ta hi. A kikhaktan zo lo thupha in nang hong tawi ding hi ta hi. Amen. Amen. Pawlpi mite, lungsim siangtho takin na khut hong lam unla, tua kong dot ding pen. Tuma kha khat lai khawng a kipanin i siate innkuan in kum bei ma-in ah inn nei vak cih a lamen lo teng khut hong lam sin vua. A lamen lo teng. A thu a la bangmah kizak ma maw, a lamen lo teng. Man nu ciei. Tua lam teng a man hi zawi ve. No, ko innkuante zong a lamen om lo. Kei khongzung ah hong ten hi lo maw ka innkuanpihten. Ka innkuanpihten khongzung ah hong ten in ka pulak khit teh Tuangbawi bangin, pa, a lamdang na ngaihsun ken la kong muan lohna bel kei in. Ahi zongin na khong na mawk gen khak leh maw pa, dente innkuan bup a maizum ding hong ci mawk ahih cianga ka innkuan bup vua kei hong tusak tiutiau in ka kim vua amau teng tu. Khongzung ah hong ten uh. White zat simen a cih no khat hong ten in a. A ban a ban ah hong dong uh. Pa aw, a inn nei ding cih khong na gen mawk khong a bang ciang tung, bang teng kiging, bang kammal teng za, a koi ah i ban a la khat vei zong pai cih a lam lo, a bang ci tun hiam ci-in ah a up lohna uh bek bek deng ziahziah, deng ziahziah. Ken zong a thupiang dan hi dan hi. Bank manager pa hong hawh in, a zing ciangin ah loan officer pa hong hawhpih in, ka mai-ah hih Pastor Khaite i inn vai ding a neih teng koi ci a hawmpih diam ci-in amau gel kikum tangtang in, a vai tua bang dan hi in, tua dan pai tutu hi ve aw. Tua hi takteh um hi veng aw. Um hi veng aw. Ei hang leitung i mawk ahih tak ciangin ah a tawh kem nai lo mawk hi takteh la gen thei kei veng in ka cih leh Tuangbawi bangin, pa, tua nong gen liante ka lungsim siangtho ve. Um ing ei, hong ci lian hi. A kikhaktan zo lo thupha i cih pen ko zong tu kum ah inn nei ding a, ko zong thu ngen vet lo. Ngen kha vet lo. Thunget taktak bel Tuangbawi nasep ngah ding bek i thu kingen in, inn nei ding peuhmah tu kum ah kingen peuhmah lo. Topa in a nget lo hong pia masa zaw in a nget pen tawh hong kizomsak. Amen. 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 Ei pawlpi pen maw, Pasian maipha zon tak dan maw, Topa in hong piak takteh nam khat cih ciau khong tawh hong koih lo. Nam nih nam thum tawh hong den, hong tuamsuk hi ve aw. Amen. Nam nih nam thum tawh hong tuamsuk. Hih ci zek mah leh i cih ding khat a hong hi ahi ve. Ta deih a thungen ngente pawl bang ta la piai, inn la piai, sai la piai cihte pawl. Topa in ah nam nih nam thum tawh, nam nih a piak om, nam thum a piak om in, manlah lua kisa vua, Topa a nget lai vua, kap liang a nget takteh, a nget mah bangin, a manlah uh takteh, he, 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 ca. Amah i manlah khop ding mah Topa in hong pia hi ve aw. Amen. Amen. Tua pen Topa in i hangah Jesu i tawi takteh a lungkim lua ahih cianga khat bek hong piak ding pen a lungsim a ngaihsun zo vet nawn lo. Thunget tak, hih biakinn i pulpit tung khawnga khitui luanga Topa maipha zonga i thungette pen maw, en vuau, i ngah loh khat mahmah zong om lo hi ei. Khut beng dih ni ei. Halleluiah, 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 halleluiah. Pasian in a lawna a tangkosak mite khawng bang pen maw, i up a siate tung khawng bang bang gen khol lo in, pawlpi mite tuamtuam panin ah a thu ding a la ding khawng pulak kei maw. Guai. Khatvei ni a Sia Muana in a Lai Siangtho sim in ah, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. I deihna hong piakte lungkim ding hi loin, lungkim phot leng i deihna hong kipia ding na hi zaw. Deihna piak hi takte lungkim ding hi lo, lungkim phot ding. Tuate i deihna hong kipia ding na hi mawk. Tua takte bang ci ai ta, Na neihsa le na anpal tawh Topa zahtakin tua hileh na anbel maw, na belte a dim let ciahteh a dim let nading a hawm kul hi ei. Koimah hehpihna tawh na bel a dim let sang peuh hong paipih sin aw, hong dim letsak ning cih bang lo ve, a hawm hong paipih in hi ei. Jesu in Kana khua mopawi ah tui lenggah tui a suaksak ding tak ciangin ah hai khat tawh tui hong la un la ci lo hi ve. Thambelpi guk a hawm hong paipih masa un ci-in ah Jesu in maw a hawm cih khawng man thupi sa mahmah bang a dim ding amah. A dim keihkaih cih khawng ama sep ding om nawn lo hi ei. Topa aw, bangmah hi keng ei, na sep nop bang sem o. Topa, kei bangmah hi keng ei, ka siam, ka pilna, ka hatna, ka theihna om kei ei, na cihte nang a hawm a kidawh na hih ciangin tuate ve Jesu in a thangahte. Amen. Amen. Topa mai-ah na kidawhna zahzah Topa hong dim dingah amah khaktan zawh loh thupha hong pia dingah amah mai veleh. Tu nen vo. Thu i ngen a, Topa, hih pulpit pen governor tokhum tawh kizom hen, senator tokhum tawh kizom hen, Congress tokhum tawh kizom hen, president tokhum tawh kizom hen, millionaire, billionaire, Sydney engineer, siavuan tokhum tawh kizom hen cihte tun-ah USA gambup ah biakna gaipawng sungah a lian penpen tavuan lian nei mi 20, January kha 21 ni-a hih biakinn hih lai munah hong tu viuviau ding uh tai. USA gam sungah biakinn a teng a omte lakah biakinn 10,000 panin zong khuaitan ngah zawh hi lo. Biakinn a 10,000 tampi lakah khat nih a kitel ciauciaute lakah ei a pen tunah ei a ngek pen mipa minam khat suak dinga a cih ciauciau, ei khatvei ni-a i mulgit i dekmul nangawn a kicel po zo nai lote kiangah makaipite hih lai munah itna ankuang lui um dinga hong pai biambiam ding hi ta hi. America gam sungah biakna makaipite hong pai ding takteh USA gam sungah biakna thupha hih lai hong tung ding hi ta hi. Amen. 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 Tua ni tak ciangin, oh, a kha thusim khatah en na man lian ding hi ve. Topa, hih America gam sungah biakna lianpi, biakna gaikim pana makaipite hong puak hih kha thusim na la lian ding hi ve en. En na la lian ding hi ve. Hih lai-ah en na koih ding e. En na koih ding. Sihna in Lazarus kum 4 khawng len zo le bel hatsa mei ci ding kai ve. Sihna in Lazarus ni 4 bek len zo ahi, ni 4 bek khaktan zo ahi aw. Tu laitakah na lungkhamna khawng na khantawn ding sa kei in. Kum tampi ding sa kei in. Sihna in zong Lazarus ni 4 bek khaktan zo len zo ahih leh tua na lungkhamna naksatnate tua na anga na tawi Jesu in denteh hong phelsak nuam lua a gamtang ding hi ta hi ven. Hey, khut beng, halleluiah, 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 halleluiah. Ni 4 bek Lazarus han sungah sihna in len zo. Jesu va pai inah Jesu in bang ci a niam cih leh a nungzuite kiangah, i lawmpa Lazarus si ci dek lo. Jesu a it mahmahte pen Jesu in a si a mu thei lo limlim. I lawmpa Lazarus ihmu ci mawk hi. Jesu a it mahmah Mary-te, Martha-te, Lazarus-te inn ah itna tawh ankuang a lui dan a, itna tawh Mary-te inn sungah Lazarus-te i an luina a nene Jesu in amah a it mite pen si ci-in mu thei lo. Ihmu hi mawk hi. Tu laitakah na innkuan sungah, na bangkua sung khawngah na lungkhamna penpente Jesu in lungkhamna ci kei ve aw. Dente a lungdam kohna ding a kaikhawmkhawm hi hong ci lel hi ve. Den ciangin a inntek thugenna dingah a kaikhawmkhawm hi hong ci lel hi ve. Amen. I lawmpa Lazarus si mawk ci ngeungau le nungzuite zong dah lo ci a, Jesu in bang ci? Amah tawh a kizom ngeungaute pen Jesu munah a si om lo. Ihmu hi. Bang hang? Phongkik teitei dinga tavuan neipa Jesu hi. Kum bangzah nang hong kihmusak hi bekin cin, Kha bangzah nang kihmusak. Na lungkhamna nang kha bangzah ihmu hi bekin cin. Hong phong ding pa tu-ah i ang a i tawi pa hi ta hi. Hong phong ding pa, hong bawlpha ding pa, lam nuam nem num lo, khe lam khawng a na paiteh, a kisui kha tuptup a lam neute, a kisap leh motorcycle lam hong tawhsak inteh, a kisap leh motor lam hong tawhsak inteh, a kisap leh meileng lam, a kisap leh vanleng lam nangawn a bawl thei Topa hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Lamet loh thupha panin a sang leuleu a nihna kua ci leh. Zanin ah Sagampa Dalmung i hong genna tung panah kha thusim ngah thak kei in, ko tu zan mang zingsang hih lai pan ciah khit takteh nai 1 ah inn tung. Ka innkuan vua. Tuni a i thuzak teng, Topa hong hopihna kammal thak i zak teng kikum dih ni a ci a. Nai 1 a ka innkuan vua mei tangsakin ka kikup vua leh zingsang nai 2 le lang sat. Innkuan a ka lai. Tu a zan nitak a Pasian hong ompihnate, worship sungah Topa hong lawnnate, zan nitak a thu kigen la kigen teng ka thangahna uh a ban a ban a genin zingsang nai 2 le lang dong a i muam lo. Nuamsa lua, nuamsa lua. Hi mahmah lo. Tua takah thangah lo tek kaih ciang vua kituh kei, a gen nuam bang kituh kei. Tua takah kei thangahna ka innkuanpihte kiangah ka gente lakah zani hong genna tungtawna khatna ah, tua kum 38 cin a pa pen Jesu tawh kimu lo kha hileh a maban ding a bin ngeungau dan maw? A kum 38 ciangah zong a man lamen zo nawn lo hi mai lo ding hia? A khasiat a muisiatna teng bekbek gen hi ven. Jesu tawh kimu lo kha hileh khantawnah a thuma ni tum ding hi zen a ve a dinmun pen. A maban ci om nawn lo. Tua khit takteh ama lamet pen bang, bualtui kilok ding bek lamin, tua bualtui bekbek a man dam nading sa inah, a damte dah bualtui khat zong kilok lo sa dam vet se. I lamet khat a tuam hi in, tua bekbek pana en muh khat na nen na lamen ngeungau in ang Jesu in thupha hong piak ding takteh a tua a bual lok lo sa a a damsak thei Jesu hi ve aw. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kum 38 cin a pa a nat la sawt. Aite cin a veh zong ngah nawn lo ding hi. Kum 38 cin ah ka nu lupna tung kum 12 zawngkhal a am zong cin a veh kuamah hong pai nawn kei. 38 bel a dam ding cih thadah tua pa si nai lo maw ci a mi a kikum ding a tam tai. A si hun ding sawt sia ci zong mi om ding lai maw? Ama dinga phun cih khawng, khasiat cih khawng pen bel a picin loh vai zong hi nawn loin, a thuakna lian luai cianga, a lametna om nawn luai cianga a hi ding mah hi ta mai. Jesu tawh kimu luai cianga. Ayang, ama lamet pen bualtui kilok ding lamen. A la va pai, a man zong a bualtui kilok a mu lo maw leh mu. A va len phei lian cianga mi khat, khat in na dom khet phei langlang den kei cia. Ama tun ma khat na tung den kei in, tua pen kum 10 tampi na hi khin ahih cianga a man zong ngaihsun ngeungau in a dinmun pen khasiat muisiatna bekbek tawh zing ni a tum na hi ta. Jesu in tua zong thei. Amen. Jesu in tua zong thei. Thei ahih ciang Jesu in dong vet lo. Kum bangzah na cina hiam? Dong lo. Nang hong dom diam hia? Dong lo. Hia bualtui kibona kilok? Dong lo. A dot bang, na dam nuam hiam? Amen. Amen. Bualtui kilok bek tawh dam nading lamen a ngakpa, bualtui sikkeu khat zong a kilok lo sa in dam sinsen a koih thei. Tuni a i ang a tawi Jesu hi. Khut beng dih ni, halleluiah, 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 halleluiah. Bualtui kilok bek dam nading a ngaihsun pa hi. Ahi hang bualtui kilok lo, sikkeu khat zong bualtui kilok kei, dam siang hi. A nihna tua bualtui a lok pen ngalte kibual a lok ci lo, lawital kibual a lok ci loin, Hih takah a thudang khat ka hih cih a kha thusim ka muhna bang om hiam cih leh, tua bualtui pen vantung pan vantung miten lok ciang teh innkuan sung hong lok khawng pen leilam ahih loh ding thupi hi. Innkuan sung i nupa kal khawng hong loklok khawng pen leilam ahih loh ding. Van pana revival i hong lawh ahih nak leh damna om hi ei. Amen. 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 Lei pan hong kilawh nak leh bel haksatna, lungkhamna, mawhsakna, gensiatna, khasiatna, thanemna, gilkialna, dangtakna, thumna, tauna, lametbeina le zawngkhalna hi a, vanlam pana lawhna hong tunsuk nak leh damna, nopna hong kipan ding ahih manin, ute naute, innkuan le i pawlpi pen vantung mah pan lawhna a ngah kim ding Topa'n thupha pia ta hen aw. Vantung mah pan lawhna ngah ding. Tua ahih man tuni-in ah, ute naute aw, tuni-a i angah i pom ding Jesu pen nang a pom ding bek, a tawi ding bek hi ve teh aw. Kum bangzah na tawi zawh nading pen ama thu hi. Ama thu hi sen hi. Lai Siangtho sang mana kong ciah teh, 93-ah British ngah khin ang ciah lianlian. Ka nu tawh kha 3 lian kithuah in tua taman hong nusia. Kimuh lo kum 4 bang sawt ahih cianga i nu ngai lua mahmah in, ka nu ka pa la na si khin ahih cianga ka nu kiangah, ka nu in, "Khaipi, kei lupna in hong lum ding hi," a ci. "Nu aw, hong lum lo ning, hong lum lo ning," ci-in ah BTh ngah khin, pastor sem khin, ka nu angah lum liuleu lai cin hi. Tuni dong ka lungsim sungah ka mangngilh thei lo om hi. Ei le ei zong, i sangkah sung zong, siangtho zong kisa, kizem zong kizem nuam, ahi hang i nu namtui het lo zong thei, ahi hang ka nu angah pastor ka sep khitin lum linlen lai. Ka nu ka itna, ka nu ka itna hi. Kha 3 khit taktak nusia in ah, zingsang nai 4 hong sat in akmasang khuang vauvau in hong thoto in, la khat hong sa in ah, a bei thei lo hehpihna le itna in kizom den a cih la sa hiauhiau in, zingsang nai 4 le langin akmasang khuante hong tho in, "Nu aw, nang koi-ah bang ding, bang cia tho baih si cia zingsang tutu," ka cih leh, "Khaipi aw, biakinn va pai ning ei, thu ngetsak ning in. Mailam ciangin ah na thupha san nading uh hi. I mucim lo lianga ka thungetngette zam cia a ga at ngeingei ding na hi," hong ci. I nute anglumah i omteh a namsia zong kiza lo. Mi na hawh leng a namsia tampi kiza. I nute anglumah namsia khat zong kiza lo hi. Itna hi mawk hi. Jesu anglumah om in, na buah bang hang phamawh kei, na gina lo hang phamawh kei. Na cin loh, na tak lohna, na gina loh, na dam loh, na zawngkhal, bang mahmah Topa maipha na zon zawh lohpi mah in Jesu anglum kidenna in hong puah zo ding Jesu bek om hi. I vekin a dingto dih ni. Worship makai teng pai un. Worship makai teng pai un la, ka sung le ka pua cih Topa maipha zong ni in ah. Tuni in bangbang hi ta leh, Topa, kei na anglum lo buang mun dang a sau vei om zo kei ning ei, Topa aw, ci-in ah. A thakin ah Topa anglum a zuan nuamte a mai-ah hong pai un la, ki-apin thu ngen khawm dih ni. A thakin Topa in nang makaih ding hi. I angah Jesu tawi ni. I tawi Jesu in hong thupha hong pia ding hi. Tua la i sa ding a, tua sungin ah, Topa, tuni in ka nuntakna om lai khempeuh na anglum ut ing ei. Topa, kei nang anglum hi ei ka ut. Nang anglum pan tha sat ning ei. Tutung in ah Christmas pawipi in Jesu aw, kei nang anglumah, nang anglumah mun dang peuhmah ka om cimtak ing ei. Na anglumah hong pai ning ei cial. Pasian vangliatna mu nuam a Topa anglum a zuan nuamte a mai-ah hong pai un. Tua la sa ding hang a thu ngen khawm ding hi hang. Ka sung le ka pua entel in nong thei khin. Gamlapi panin ka ngaihsut nong thei hi. Topa anglum a zuan nuam lai teng pai un, hehpihna. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Bang hong thei deuh kei maw. Bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam, lungdam lua ing, nong it tawntung manin. Ka nung ka mai-ah nong dal, nong kempui hi. Ka nung ka mai-ah nong dal, nong kempui hi. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Amen, amen. Mual le kuamah ka om zong nong nusia ngei kei. Nangmah kha a pel dingin koi lai ah pai tuan ding ka hiam? Koi lai ah pai tuan ding hiam? Nong sepsaksate lamdang in lian si Topa. Sepsaksate lamdang in lian lua hi. A sia pen nangawn hoihna tawh hong laihsak. A sia pen nangawn hoihna tawh hong laihsak. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua. Sungsawn ngei ding hi kei e. Ute naute, na dai dih un. Sihna nangawn in Lazarus ni li bekbek dal zo, ni li bekbek khaktan zo. Khaktan zo tuan het lo a hong thokik veve hi aw. Tulai na lungkhamna, na haksatna pen, na maban ding na sak ngeungau na pen, tu-in a hong dingpa a muak na hi ta ve le. I Topa tawh i lungdamnate, i lunggulhnate pulakin thu ngen khawm ziatziat dih ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, Topa tuni-in ah nangmah tung hong kiap ngei Topa, na hehpihna, na minthanna, na vangliatna. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa nangmah tungah, nangmah tungah ka lungdam ei Topa. Halleluiah. Topa. Topa. Nangmah hang ka lungdam ei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Zani a i sak i tawpna i la sak hehpihna tawh tua khat vei sa lai dih ni. Ka lungdam ci. Ka lungdam. Topa kei nong it manin. Hi mai Topa. Ka lungdam lua. Topa kei nong hehpih manin. A vaihawm Jesu hi ta ei, tuni a i muak Jesu na lungdam nading vaihawm ta ei. Ka lungdam. Nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia Topa. Zan khua mial sung, zan khua mial sung lo. panin nuam takin ka dim uh hi. Sun tawh tu, zingsang tawh in ka kha, na penna thak hong guan, na penna thak hong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawh tung nong kem panin ah, sun tawh tung zong nong kem pan. Hallelujah. Lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Amen. Amen. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiak, na nang kong piak. Lungsimna le na le sanna, lungsimna le na le sanna, lungpi bang hong tuam zel hang. Ka lungdam hun, ka cidam hun, sim zo lo tam zaw hi. Ka tuah thute tel zo lo in, hih tui ka nui zel hang. Ka gelnate a siang, lungdamna ding hi ve. Oh, oh, oh. Ka lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiak, na nang kong piak. Ka lungdam Topa. Ka lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Amen. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiak, na nang kong piak, Topa. Ka lungdam ka beisa lai ni. Ka lungdam, Topa kei nong it manin ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiak, na nang kong piak, Topa. Ute naute aw, dawivei dawi nangawnin tawlkhat bek dal zo. Kum 38 cin a pa, kum 38 sung bek mah natna in dal zo, kham zo. Lazarus a si nangawn ni li bek mah sihna in dal zo taleh, kuama dal zawh loh, kuama khak zawh loh Jesu i angah i pom cinten Jesu in a sepna a kipan tawntung ahi hi. Tutung 2025 kum Topa Jesu suah i muakna pen i khan hong kilamdang taktak ding hi ta hi. I dinmun hong kilamdang taktak ding hi ta hi. Pasian vangliatna i tung hong kilamdang taktak ding hi ta hi. Pasian hoihna hong kilang taktak ding hi ta hi. Kamsiatna in nang hong dal zo nawn lo ding hi. Lametbeina in nang hong dal zo nawn lo ding hi. Guallelhna cimawhna in nang dal zo nawn lo ding hi. Tu-in ah a thak lungdamna, a thak thupha hong kipan ding hi ta hi. Topa, nakpi takin ka lung uh dam hi. Simeon in ah, Israel mite a honkhia ding Jesu ka muh loin ka si mahmah kei ding ci-in ah, biakinn ah ngak ngiungau in Jesu a muhteh angah tawi-in, tu-in Israel mite kihonkhia ta ding, damna hong tung ta ding, nopna hong tung ta ding ahih teh, Topa aw, a kisap leh zong ka nuntakna hong la ta in ci-in ah a lung a kim ngeungau bangin, tuni-a ka angah kong tawi uh Jesu aw, Ka maban khempeuh tawh nang khut ah kong ap uh hi. Amen. Ka nuntakna khempeuh tawh nang khut ah kong ap uh hi. Amen. Mai kum hih banga nangma nong suahna pawi ka man dong uh, tuni-a ka angah kong tawi uh Jesu aw, nang kote hong makaih tawntung ta in. Lam hong lak ta in. Hong kithuahpih ta in. Hong gualzawhpih ta in. Tuni-in sihna i letcip Lazarus nangawn ni li bekbek mah sihna in len zo, dal zo hi. Ahi hang na kammal a ginteh sihna in dal zo nawn tuan loin na tapa Lazarus hong hing kik veve hi. Pa aw, tuni-a na kammal ka zak un ka sihna uh nam tuamtuam panin ka hinna uh kipan ta hen. Ka lametbeina uh nam tuamtuam pan lametna thak kipan ta hen. Ka guallelhna uh lam tuamtuam pan gualzawhna thak kipan ta hen. Tuni-in na tapa Kimpi, na tanu Khanlunte, Sianlunte zanga itna tawh ankuang nong lui ding pen nangmah Jesu i hong lui amau na zat ahih manin tuni-in ah ka lung uh dam a, ka innkuan kim, mimal kim le pawlpi a ding, mimal a dingin hotkhiatna ankuang suak ta hen. Pilna ankuang suak ta hen. Hauhna ankuang suak ta hen. Suan le khak, tanu tapa neihna ankuang suak ta hen. Inn pha lo pha neihna ankuang suak ta hen. Nasep hoih nasep pha neihna ankuang suak ta hen. Kumpi tokhom tawh kizopna ankuang suak ta hen. Millionaire, billionaire tokhom tawh kizopna ankuang suak ta hen. Leitung khempeuh ah nangmah i mizat minthang suahna ankuang suak ta hen. Topa in ka nek uh ciangin thupha ka san ankuang suak henla, a sem a bawl a huante hong paikhiatna mimal kim zong thupha ngah ngiat ta henla, lamdang kum thak ka man uh ciangin hih bangmah in nangmah lawnna ompih nang musakin, mai kum 2026 ka Topa Jesu suahna ka muak uh teh, tua kipulak ka lunggulh uh nangmah Jesu kong khak uh lunggulhna khempeuhte a gah musa in, mai kum nangmah Jesu suahna hong dawnsak kimciat ta in. Kum thak mai kal ah ka zat uh takteh a minsa thupha tawh singlamteh tung pana nong huan minsaksa a minsa thupha tawh kote hong dawntuah ta in. Tuni-a hong kilui itnate hangin na vangliatna, na minthanna taktak hi hen ci-in ah hehpihna kong ngen uh hi. Tuni-a hong pai Topa mi siangtho eite khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho makaih lamlah nopsakna thupha in tu le a tawntungin eite tawh tatsat loin hong om tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Sagih vei hong ne khate thawng.